kidavaki tale na wase ni gauna nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena loma ni oqa levu qo na MV Bogi kei iko. Rogoca, vakabula tu na yasana na 14 na noda vanua, vei kemuni kece sara na veiwekani ni dau nanamaki voli mai. Ai, sa ni bula vinaka tale ga vei kemuni kece na sema tiko mai ena platform duidui e tolu qoka, ena YouTube channel ni Viti FM, vaka tale ga kina na TikTok live ni Viti FM, kei na Facebook page ni Viti FM, ena vuku tiko ga ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, e? Ia, vakabula tale vei kemuni kece sara, ni bula vinaka. Rogoca, sema tiko mai, dua mai nomu like, dua nomu share, ena vuku ni loloma e vakarautaka tiko o Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Mani guilecava meu mani sega ni yaco mai na noa, e nikua. Sa na vakadeitaka kina vei kemuni, sa na soli tiko ena bogi vinaka nikua, rau na qai mai taura ena siga Moniti, kauta ni siga Moniti, nomu loloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, e? Vakabula tale vei kemuni kece sara, vinaka vakalevu kei na dau digitaki tu na Viti FM itokani. Isa lei, vei kemudou na lewe vitu sa sema tiko mai. Qo vei kemuni kece na veiwekani, da sa na qai rogoca ena bogi vinaka nikua e dua na sere e sa viral tiko ena TikTok. Ka vaka tale ga kina vuqa sara na wekada viral tale tiko ga na kena yaloyalo ena Facebook. Vaka tale ga kina sa remix taki tale tu ga ena YouTube. Ia nikua eda na rogoca na kena original ena bogi vinaka nikua. Bula vinaka vei Alumita Mae. E Mita Bula Sia, vinaka vakalevu na sema tu mai. Baladina Direki Rabuli, dou sa bula vinaka na Rabuli family. Mai Vunivau, mai Labasa, vinaka vakalevu na kena dau digitaki tu na Viti FM me itokani vakaqaravi tavi. Ia, daru sa rogoca sara mada yani nodaru italanoa ni sere ena bogi vinaka edaidai. Sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia ni sa kidavaki na veiwekani ni sema voli mai ena loma ni oqa levu qo na MV Bogi kei iko, me vaka ni sa sivi kedaru na 8 ena 19 na miniti. Daru nanamaki tiko ena vuku ni sotasota levu ni Shop and Save Super Rugby Pacific. Io. Ia daru na liu tu daru Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena vuku ni nodaru sere vou ena veibogi kece sara ni Moniti ki na Vakaraubuka. Vinaka vakalevu sara Paradise Beverage ena vuku ni nomu veivataka tiko na noda vanua na ka ni gudu toka qoka. Sa i koya na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Vakabula tale vei Alumita Mae, Baladina Direki Rabuli, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vaka tale kina vei John Kumar, bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko vei iratou na timi ni Drua. Vakarautaka na qito ena yakavi vinaka nikua. Isa, vakanuinui vinaka tiko yani mai Nayasi, Bucalevu Ra, sa ara na yadra. Mai Namolevu ena koro o Balabelo, eratou gole sobu tiko na matakau Nadroga, dou sa bula vinaka. Draiva ni Rovex o Bro Nacho, vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM me itokani. Bula vinaka vei Maria Leo, Maria Isireli Foki mai Toga, bula vinaka vei Isireli Foki mai Toga, vakarorogo tiko yani qo ki Tavua, kei Jungle Novel, Buna Vakabua, bula vinaka kei Saiasi Keresi. Vinaka vakalevu kena digitaki tiko na Viti FM. Ia, noda sere vou ena bogi vinaka nikua, da na rogoca tu na italanoa ni sere, Sobo Tamaya. Sobo Tamaya mai vei iratou na Delai Noro. Sobo Tamaya mai vei iratou na Delai Noro. Matasere qo ka vei kemuni kece na veiwekani, ratou laga sere tiko kina e vica sara na yaca rogo ena buturara ni veimarautaki na noda vanua, Maika Nemia, Akui Laqau kei Simi Rova. Ena italanoa ni sere Sobo Tamaya. Na sere qo ka ratou lagata na matanibola, ratou qai vakavoutaka tale na Delai Noro, ka da na vakarorogo tiko ena bogi vinaka nikua. Okay, Sobo Tamaya. Qo na italanoa ni sere baleta tiko e dua na gone yalewa. Gone yalewa ka veiqaravi tiko vakacakacaka ena cakacaka tiko vakaloya ena vale ni veilewai mai Lautoka. Kei na dua na cauravou e cakacaka tiko ena tabana ni liga ni lawa mai Lautoka tale ga. Rau dau sota tu ga na rua qo ka ena veisiga kece sara ena vale ni veilewai. Rau sota tu e vale ni veilewai ena veisiga kece sara. O loya, o gone yalewa o loya vata kei cauravou ovisa qoka. Ia, mani na nodrau sota na veisiga, carubi tiko na veiwali. Sa dau tekivu me sa dau viriviritaki baca o cauravou. Viriviritaki baca o cauravou, qai mani yaco dua na gauna sa dau kaci tamaya sara ga vei koya o girl. Kaci tamaya vei boy. Sa kila sara ga o tamaya o boy. Ia, noqu baca ni siwa sa vo wale ga meu huktaka vavinaka wale ga e dua tale na baca. Meu viritaka me rawa ni kaci kina na noqu siwa. Ena vale ni veilewai ga mai Lautoka ya. Viritaka na iotioti ni baca o tamaya. Kaci lili vakadua o tinaya. Sa mani toso na nodrau veidomoni. Na kena kamikamica, na kena veta i cake taudua. Mani yaco sara na gauna rau veitalanoa sa mani nanumi me sa na laki bulubulutaki sara ga o Gail. Me vaka ni rau sa tiko vata voli. Oti sa qai mani oti na bulubulutaki, oti tale vica na siga mani dewa ki Amerika o goneyalewa. Sa qai tu mai Viti o Tamaya. Sa dua na ka na mosi vei Tamaya na vuku ni veibiu e sa yaco qoka. Toso goneyalewa ena vuku ni nona saga vaqaravi itavi vakacakacaka kei na kila vakacakacaka, dewa ki na vanua levu Amerika. O Tamaya tiko voli ga e Viti. Na galili ni galili tarai Tamaya sega ni tukuni rawa. Ia goneyalewa tale ga mai na vanua levu Amerika, na galili ni veigalili tale ga e laki tarai koya tu ena vuku ni nona vakasamataki Tamaya. Ia, mani yaco na gauna me vaka ga ni rau sa tu veiyawaki, mani yaco na gauna sa tekivu vakilai na luluqa. Luqa ni nodrau dau veiqiriti. Ka sa laki rogoca tale ga o Gail mai na vanua levu Amerika ni sa tiko tale nona karua ena noda vanua lomani qo ko Viti. Oti mani rogoca vakacavukavuka voli goneyalewa mai na vanua levu Amerika ni sa tiko nona karua mai Viti. Mani takoso tu Ratu COVID. Na dola ga ni boda sa nanuma sara ga o goneyalewa me sa kua tale qai tiko Amerika. Me kua tale qai rogoca vakacavukavuka tu na italanoa. Me sasagataki koya me sa siko mada mai ena noda vanua lomani qo ko Viti. Oti mani siko mai o goneyalewa mai quarantine-taki tu i Nadi. Oti nona quarantine 14 na siga sa sikovi boy sara ga o goneyalewa. Me vaka ni rogoca cavukavuka tu na itukutuku. Mani seva na inaki ni qai yaco ni vale o goneyalewa. Sa tawa tale tiko mai na vale. Ni sa tiko dina o nona karua. Qai mani kaya o tinaya o Gail vei Tamaya. Sobo Tamaya. Au a diva wale mo a kila. Mai utaqu au solia kece noqu dina. Ka ni seva ko viritaka ko soga. Ia vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai ni talanoa ni sere Vakaciriloma, Sobo Tamaya. Mai vei iratou na Delainoro. Sa cavuka na tekeli. Io, vinaka vakalevu turaga kei na marama, ka ni seva ni ko viritaka koso ga na nodaru veitalanoa sobo tamaya ena bogi vinaka nikua. Ia vei keda kece sara veiwekani, namaka mai na taro ni oti sara ga nodaru live qoka ena bogi vinaka edaidai. Na itakoto ni veiqaravi Samu Turagatani, qai namaka mai na Botiboti, veimama ni 9, kalougata.